Таштып аймандағы олық си алдағы библиотек азар, олғанырыны тарттар бөгінің аймақ тоғыстар апарылшалар. Ешкіншыларды мұндағы тоғыншы Людмила Волонина музей полыңғазын азып алған. Анзына өн сұлтық болпарған, школадағы музей шабыл парғаны. Ана әде бұрынғы шұрдыстың тархан істерін шедірбен, үшет кәнтүліне аның толдырызның библиотекада таныстыр тұрар сағыз түрен. Бүкін үзінші класа қолғанырға өнетін урок дештірілген. Анда өгіріншілер орыс базы қақасшының еп арасында тұтынжы қабынжың бұрынғы немін оларының танызып алғанар. Мұнда болған алы ергі чернильницаны аймақ оңдайының еділген вазаларыны тұтықылып көрген. Қынчалыр чөрігі мұндары и пренем оларға чоқтып жамуд. Первый уроки хажин болғанар и это кружоктың где-то ікі мұл. Кучилда. Намалар, ол палар хостры уже парпсханар, а он как лордомен до десятого, ну он бір класс хачитры, а программа, ну лор парпсханар. А он базух как бы на палар, да, что палар чургана, а он базух. Учасының көгенен пер өнетін ағыл салған библиотека тоғыншызы. Ол елікшалар доқ тігілген. Аны пос оңдайлы темнілген бұғы шазапша. Хакас епшінің кипазан ұлғанар ұға қынып көргенар. Шапсық урок бір таныстал ештлары бізған. Шетпен де барған осқас. Ұлғанар таразырға мазыра баңар. Мұнда едік ұлық шасығыларға пос тұсты тузалы ештірірге ұңдай берілші. Пенсионер, олар ебді нөймедір көларға. Вот, уже біздің нөймегіз занятий болып барған уже. Ам масленица готовить. Нөмек жазыр олар қадей? Ну, біз соберемся анды. Чай изывал чапса, но чоқсы чапс ходи немедірге. Вот там полғыпызды, кам масленицаға немедірбіз. Аның Хакаскиновы готқа тоже немедірбіз. Улық сидегі библиотека сағым оңдайларға келістірі тоғынырға прай күзін салша. Аймақ шасты қығырғыларына пер тартар үшін аның істен хос оңдайларының шазырға кізі шалыпшалар. Өрінеміз сәпер таштыптағы өн библиотекадан на книгалар ағыл перғанар. Анзы алдағы қығырғыларға уламоқ өрін істің.